Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur sekali lagi berkat taufiknya dapat meneruskan dengan tafsir Al-Quranul Karim siri yang ke-420 yang akan membahas ayat 39 hingga 50 dari surat Al-Hijr. Seperti biasa, sebelum kita terjemah dan tafsirkan, marilah kita baca dulu bersama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qala rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardh wa la ughwiyannahum ajma'ina illa ibadaka minhumul mukhlasin. Qala hadza siratun 'alayya mustaqim. Inna ibadi laysa laka 'alaihim sultanun illa man ittaba'aka minal ghawin. Wa inna jahannama lamaw'iduhum ajma'in. Laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsum. Innal muttaqina fi jannatin wa 'uyun. Udkhuluha bisalamin aminin. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwana ala sururim mutaqabilin. La yamassuhum fiha nasab wa ma hum minha bimukhrajin. Nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim. Wa anna azabi huwal azabul alim. Demikianlah ayat 39-50 surat Al-Hijr. Berikut tafsiran ayat. Pada ayat-ayat yang lalu Allah Subhanahu wa taala menerangkan tentang asal usul kejadian manusia dan jin. Manusia dicipta daripada tanah yang berlumpur hitam. Jin pula dicipta oleh Allah daripada api. Dan Allah SWT juga mengingatkan kepada umat manusia bahawa iblis laknatullahi alaihi sentiasa berusaha untuk menggelincirkan mereka dari jalan Allah yang lurus. Iblis adalah bosnya syaitan. Syaitan pula adalah pihak yang senantiasa ingin menjauhkan kita dari kebenaran. Bosnya iblis.
Allah SWT telah mengabulkan permohonan iblis untuk membiarkan dia hidup terus hingga akhir zaman. Hingga akhir zaman. Barangkali jemaah masih ingat, iblis minta supaya umurnya dipanjangkan hingga, tolong sambung, hingga hari berbangkit. Allah kabulkan tak? Kabulkan perpanjangan, tapi hingga tiupan sangkakala pertama. Kita ada sebut minggu lalu, permintaan itu mengandung makna dia tak mau mati-mati. Sebab hari berbangkit memang tak ada kematian. Dalam ayat-ayat berikut ini pula iblis berazam di hadapan Allah untuk menyesatkan seluruh umat manusia kecuali golongan mukhlasin. Jadi permintaan iblis satu atau dua? Dua. Pertama minta panjangan umur, yang kedua minta izin Allah untuk menyesatkan Adam dan anak-anak cucunya. Kita teruskan dengan terjemahan dan tafsiran. Iblis berkata, "Ya Tuhanku, oleh sebab Engkau telah memutuskan bahawa aku sesat, pasti aku akan menjadikan mereka memandang baik perbuatan maksiat di muka bumi, dan pasti aku akan menyesatkan mereka semuanya. Kecuali hamba-hamba Engkau yang mukhlis di antara mereka." Setelah iblis diputuskan oleh Allah sebagai makhluk yang terkutuk disebabkan karena keingkarannya dan dijauhi daripada mendapat rahmatnya, maka iblis bertindak balas lalu bertekad akan menyesatkan Adam dan semua anak cucunya kecuali terhadap mereka yang mendapat taufik untuk senantiasa taat pada Allah. Itu makna mukhlasin. Mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Imam Ibn Katsir berkata, dalam ayat ini Allah menerangkan betapa kekufuran dan kedurhakaan iblis yang telah berkata kepada Allah, "Demi kesesatan yang telah Engkau timpakan ke atas diriku." Ibn Katsir berkata, ada kemungkinan maksud sumpah iblis itu disebabkan Engkau telah memutuskan bahawa aku, yakni iblis, di dalam kesesatan, maka pasti aku akan menjadikan mereka memandang baik dan indah perbuatan maksiat di atas muka bumi, dan aku akan pastikan mereka semua berada di dalam jalan yang bengkok, dan aku berazam untuk memastikan semua mereka. Siapa mereka? Anak cucu Adam dalam kesesatan, kecuali hamba-hambamu yang ikhlas. Nampak tak betapa tingginya nilai ikhlas? Dengan ikhlas saja syaitan tak boleh selewengkan. Nanti kita akan bahas apa makna ikhlas. Syekh As-Sa'di berkata, iblis bersumpah di hadapan Allah, aku pasti akan hiaskan mereka, anak cucu Adam, agar mereka mencintai dunia melebihi daripada akhirat, sehingga mereka terus-menerus di dalam maksiat. Ini azam dan tekad siapa? Iblis. Dan aku akan menghalang mereka daripada jalanmu yang lurus, kecuali hamba-hambamu yang ikhlas, yakni mereka yang telah Engkau pilih karena keikhlasan dan keimanan serta tawakal mereka kepadamu. Firman Allah, tolong ikuti, illa ibadaka minhul mukhlasin.
firman Allah, kecuali hamba-hambamu yang mukhlis di antara mereka. Ada dua cara membaca perkataan al-mukhlasin. Ada berapa macam cara membaca? Dua. Tolong ikuti. Al-mukhlasin, al-mukhlisin. Jadi pertama lam berbaris di atas, yang kedua lam berbaris di bawah. Dalam bahasa Arab, perubahan baris membawa makna yang berbeza. Kalau berbaris di bawah al-mukhlisin, itu berperanan sebagai subjek, orang yang melakukan pekerjaan, orang yang ikhlas. Mukhlasin, dia berperanan sebagai objek, orang yang diikhlaskan. Jadi cara membaca al-mukhlasin ada berapa tadi? Nah, sekarang kita jelaskan. Kalau berbaris di atas, menurut penduduk Madinah dan Kufah, Iraq, dibaca dengan fathah, iaitu berbaris di atas, al-mukhlasin, iaitu orang-orang yang diikhlaskan. Betul tak? Bila orang-orang diikhlaskan, dia jadi objek. Daribun, orang yang minum dan sesuatu yang diminum. Orang yang diminum insan, yang diminum air. Itu sebabnya untuk yang seperti mukmin, mukmin orang yang beriman. Tetapi bila mim itu berbaris di atas, dia jadi objek. Okey, kita berbalik kepada mukhlasin dengan mukhlisin. Mukhlasin iaitu orang yang diikhlaskan. Nah, kalau begitu Ustaz, mukhlasin, orang yang diikhlaskan, apa maksudnya? Ini dia. Maksudnya, kecuali orang-orang yang memohon dengan ikhlas, lalu engkau ikhlaskan mereka. Orang yang beribadat pada Allah dengan ikhlas, lalu dia diikhlaskan oleh Allah. Jadi dia jadi ikhlas tu Allah yang mengikhlaskannya. Betul tak? Dia itu jadi diikhlaskan. Siapa yang mengikhlaskan? Allah. Itu mukhlasin. Sedangkan menurut bacaan lain dibaca dengan kasrah, berbaris di bawah. Tolong ulang, al-mukhlisin, orang-orang yang ikhlas, maksudnya kecuali orang-orang yang beribadat kepadamu dengan ikhlas sehingga terjauh dari kerosakan dan riak. Maknanya karena ikhlas dia tidak riak dan dia tidak buat perkara syirik. Abu Sumamah menceritakan bahawa, bagus juga kita tahu, tolong ikuti, annal hawariyina sa'alu Isa alaihi salam anil mukhlisina lillah faqala alladhi ya'malu wa la yuhibbu an yahmadahun nas. Sesungguhnya Hawariyun ini adalah sahabat-sahabat Nabi Isa. Dia punya istilah khas. Kalau untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar, Umar, Osman, Ali dipanggil apa? Sahabat. Exactly. Dalam bahasa Ibrani, sahabat itu adalah hawari. Singularnya, pluralnya hawariyun. Pengikut-pengikut setia Nabi Isa bertanya kepada Isa alaihissalam tentang orang-orang yang ikhlas mata-mata karena Allah. Siapa mereka, wahai Isa? Pertanyaan Al-Hawariyun. Nabi Isa menjawab,
Orang yang ikhlas itu, mukhlisin, adalah orang yang beramal dan dia tidak suka orang ramai memujinya. Dia beramal, tak suka dia dipuji. Betul tak? Bermakna dia betul-betul beribadat semata-mata karena siapa? Itu sebabnya mengapa Nabi suruh sallallahu alaihi wasallam bila berzikir, bila baca Quran di khalayak ramai, bagus kuat-kuat ke perlahan-perlahan? Betul tak perlahan-perlahan lebih selamat dari riak? Kalau kita dengar suara lantang di khalayak ramai, dah mulalah. Apalagi memang pakar taranum. Oh, mesti nanti dah selesai ni, mesti banyak orang puji aku. Tak selamat daripada riak bila kuat. Itu maksudnya. Itu sebabnya kata Nabi dalam hadis, tolong ikuti, afdalur rizki ma yakfi, afdalul zikri al-khafi. Sebaik-baik zikir perlahan-perlahan, sebaik-baik rezeki mencukupi. Bukan banyak, mencukupi. Abu Sa'id Al-Khudri berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tolong ikuti, inna iblisa qala ya rabbi wa izzatik wa jalalik la azalu ughwi bani adam ma damat arwahuhum fi ajsamihim. Faqala ar-rabbu wa izzati wa jalali la azalu aghfiru lahum mastaghfarali. Sesungguhnya iblis berkata, kata Nabi, iblis berkata, wahai Tuhanku, demi keperkasaanmu dan keagunganmu, aku senantiasa akan menyesatkan anak cucu Adam selagi roh mereka di kandung badan. Boleh faham maksudnya? Selagi roh mereka di kandung badan, maknanya selagi mereka masih hidup. Betul tak? Bila dah mati, dah tak ada lagi godaan iblis. Selagi mereka hidup, aku akan goda mereka, akan sesatkan mereka. Coba dengar apa jawaban Allah. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala pun menjawab atau berfirman, demi keperkasaanku dan keagunganku, aku senantiasa akan mengampuni mereka selama mereka memohon ampun kepada aku. Besar tak fadilat kita selalu minta ampun pada Allah? Nabi Muhammad paling kurang 70 kali dalam sehari minta ampun. Ada riwayat sampai 100 kali. Betul tak? Padahal Nabi tak pernah buat dosa. Yang kita pula bila istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah 3 kali, habis salat fardu kali 5, kan maknanya 100, baru 15 kali. Dah Ustaz dah sebut 150 kali. 5 kali, masa-masa lain jarang-jarang kita istighfar. Allahu Akbar. Jadi istighfar ni mustahak tak? Sangat mustahak. Ibu-ibu, pada ayat, lupa Ustaz, mungkin ayat 12 atau 13 dari surat Nuh, Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan, Nuh berkata kepada kaumnya, beristighfarlah kamu kepada Tuhanmu, niscaya Allah akan turun hujan untuk kamu, niscaya Allah suburkan tanam-tanamanmu, niscaya Allah akan beri kamu anak, niscaya Allah akan beri kamu rezeki. Lihat, ayat itu menyebut tentang fadilat istighfar. Nabi ayat 10, maaf, bukan 11-12, tapi ayat 10 surat Nuh. Ya, 10, 11, 12 lah lebih kurang. Minta ampunlah kamu kepada Allah, niscaya Allah akan bagi kamu hujan yang lebat, tanam-tanaman yang subur, anak-anak,
dan. Banyak tak fadilat dan kelebihan istighfar? Selain itu, boleh tak berdasarkan hadis tadi, dengan banyak istighfar, syaitan tidak dapat selewengkan kita? Berdasarkan hadis tadi. Okey, kita teruskan dengan ayat-ayat berikutnya. Allah berfirman, ini adalah jalan yang lurus, kewajiban akulah menjaganya. Sesungguhnya hamba-hambaku tidak ada kekuasaan bagimu terhadap mereka, kecuali orang-orang yang mengikuti kamu, yaitu orang-orang yang sesat. Dan sesungguhnya Jahannam itu benar-benar tempat yang telah diancam kepada mereka, pengikut-pengikut syaitan semuanya. Na'udzubillah min zalik. Jahannam itu tempat mempunyai 7 pintu. Tiap-tiap pintu telah ditetapkan untuk golongan yang tertentu dari mereka. Dalam ayat ini Allah SWT memberi jaminan bahawa adalah menjadi tanggungjawabnya untuk memelihara jalannya yang lurus. Boleh tak kita katakan jalan lurus itu adalah jalan Allah? Yes. Dan selanjutnya Allah SWT menegaskan bahawa syaitan tidak memiliki kuasa apapun untuk menyesatkan hamba-hambanya yang beriman dan bertawakal kepadanya. Godaan apapun tidak akan mempengaruhi iman mereka, kecuali sesiapa yang dengan rela hati mengikuti jalan syaitan dari kalangan orang-orang yang sesat. Selanjutnya Allah mengancam golongan yang mengikuti jejak langkah syaitan bahawa dia akan memasukkan mereka ke dalam neraka Jahannam. Na'udzubillah min dzalik. Kata Imam Al-Maraghi, ungkapan dalam ayat, tolong ulang, qala hadza siratun alayya mustaqim. Ini adalah jalan yang lurus, kewajiban akulah untuk menjaganya. Maksud ungkapan ini, inilah jalan yang rujukannya atau tempat kembalinya adalah kepada aku. Aku akan memberi ganjaran kepada siapa yang melaksanakannya. Jika baik amalannya, pasti dia layak mendapat pahala. Sesiapa yang berbuat kejahatan, maka dia akan memperoleh keburukan pula. Hadirin dan hadirat, bila kita relatekan dengan sesi pertama tadi, betul tak kehendak Allah itu semuanya tertuang di dalam Al-Quran? Ada kaitan tak lulusnya pertanyaan Munkar wa Nakir dengan kepahaman kita terhadap Al-Quran? Oh, itu hubung kaitnya. Adalah menjadi kewajibanku untuk menjaga jalan yang lurus itu. Itu sebabnya, betul tak Quran satu-satunya kitab yang dijamin tak boleh dipalsukan? Hari ini bermacam-macam kita dapat berita dari Amerika, dah ada namanya The Truth Quran. Quran yang betul. Macamlah yang lain tu tak betul. Macam-macam kan hari ini. Kalau tak salah ada posting, tak pasti Ustaz, dicoket, diedarkan secara percuma Quran palsu yang namanya At-Tamyiz. Tamyiz maknanya pembeza antara hak dengan batil. Allahu Akbar. Padahal dalamnya penuh dengan kebatilan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Maksudnya, inilah jalan yang rujukannya atau tempat kembalinya adalah kepada aku, kata Allah. Aku akan memberi ganjaran kepada siapa yang melaksanakannya. Mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Jika baik amalannya, maka dia layak mendapat pahala. Sesiapa yang berbuat kejahatan, maka dia akan memperoleh keburukan pula. Ini sama dengan istilah, tolong ikuti, tariquka alayya. Perjalananmu mesti menurut kehendakku. Umpamanya ayah berkata, tariquka alayya, segala perjalananmu kamu mesti ikut cara ayah.
Kalaulah ayah itu orang yang taat, saleh, dia tak mau anaknya cari jalan lain. Macam itu lebih kurang istilah tadi. Atau tolong ikuti ana ala tarikuka. Aku senantiasa berada dalam perjalananmu. Ini umpamanya jawaban anaknya pula. Kalau tadi ayah menekankan, anak, kamu mesti ikut macam cara ayah dalam hidup ini. Anak pula, anak anda akan berada senantiasa pada jalan ayah. Maksudnya tentu dalam hal-hal kebaikan. Maknanya engkau tidak boleh lari daripada aku. Perbandingan ayat di atas sama betul dengan firman Allah dalam surat Al-Fajr ayat 14. Tolong ikuti. Inna rabbaka labil mirsad. Sesungguhnya Tuhanmu benar-benar mengawasi. Betul tak segala pergerakan kita Allah monitor? Yes, itu maksudnya. Sama dengan makna ayat di atas. Ungkapan tersebut juga sebagai bantahan Allah terhadap ucapan iblis, laknatullahi alaih. Apa kata iblis? Selanjutnya pada surat Al-A'raf 16-17, tolong ikuti. Iblis dengan berani menyebut depan Allah, tak segan silu akan azamnya untuk menyesatkan anak cucu Adam. Qala fabima awaitani la aqudanna lahum siratakal mustaqim summa la'atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim wa la tajidu aktsarahum syakirin. Iblis menjawab, karena engkau telah menghukum aku tersesat, aku benar-benar akan menghalang-halang mereka, anak cucu Adam, dari jalanmu yang lurus. Kemudian aku akan mendatangi mereka dari depan muka, dari belakang mereka, dari kanan dan kiri mereka. Dan engkau tidak akan mendapati kebanyakan mereka bersyukur atau taat padamu. Ini azam siapa? Iblis laknatullahi alaih. Betul tak? Kalaulah iblis tu datang dari depan, belakang, kiri, kanan, maknanya dari segala penjuru dia datang. Boleh tak dengan kata lain? Dengan bermacam cara dia nak menggoda kita. Setuju tak kalau Ustaz katakan iblis sangat marah hadir ke kelas seperti ini? Sangat marah. Sebab dengan memahami Al-Quran, kan iblis paling suka kita jauh dari Al-Quran. Di sinilah rahasianya ayat 98 dari surat An-Nahl. Tolong ikuti. فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. Bila kamu akan membaca Quran, awalilah bacaanmu dengan aku berlindung kepada Allah dari gangguan syaitan. Kata ulama tafsir, itu memberi makna syaitan paling tak suka kita dekat pada Quran. Itu sebabnya kata Allah, sebelum baca Quran, minta perlindungan dulu kepada Allah. Itu satu. Tafsiran yang kedua, Quran kalamullah. Betul tak maha suci? Mulut ini tak suci. Mengumpat, mencerca orang, makan kita kan kadang-kadang tanpa kita sadari, termakan tak? Kalau tidak haram pun yang syubhat. Walaupun ada label halal, kadang-kadang ditipu. Apalagi pada hari ini, betul tak? Pemakanan kita tak selamat.
Coba tengok, kan tahun ini baru muncul adanya telur plastik, ada kobis plastik, nasi beras plastik. Bukan di sini saja, Ustaz dapat WhatsApp dari Batam pun, Batam dah masuk beras plastik. Ada WhatsAppnya, ada videonya, di kepal nasi itu, macam guli, dilempar, tong, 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 macam, maknanya dia karet, getah. Itu yang masuk dalam perut kita. Na'udzubillah min zalik. Oleh sebab itu, sebelum kamu baca Quran, kalamullah yang maha suci, bersihkan mulutmu dulu dengan a'udzubillah minasyaitanirrajim. Itu di antara tafsiran ayat tersebut, ayat 98 surat An-Nahl. Allah Subhanahu wa taala menjamin bahawa syaitan tidak ada kekuatan ke atas orang-orang yang beriman. Ini pula, kalau tadi Ustaz baca ayat 98 An-Nahl, ayat 99, Allah menyebut bahawa syaitan tak ada power terhadap orang-orang yang beriman dan orang yang bertawakal. Ini ayatnya. Innahu laisa lahu sultan 'alal ladzina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Sesungguhnya syaitan itu tidak ada kekuasaannya ke atas orang-orang yang beriman dan bertawakal kepada Tuhannya. Maknanya berdasarkan ayat ini, kalau kita tidak mau diganggu oleh syaitan, atau syaitan tak ada power, tak ada kuasa hendak menyelewengkan kita, berdasarkan ayat ini, kita perlu ada dua perkara. Apa dia? Mantapkan apa? Iman dulu. Yang kedua, tawakal mesti dipertingkat. Itu saja caranya. Syekh As-Sa'di berkata, selanjutnya Allah berfirman kepada Iblis, engkau tidak akan mampu memesongkan manusia ke arah kesesatan sesuka hatimu, sebab mereka hanya beribadat padaku, mematuhi perintah-perintahku, dan aku akan menolong mereka dan memelihara mereka dari godaan syaitan. Selanjutnya Allah membuat pengecualian. Kalau tadi Iblis membuat pengecualian, semua anak cucu Adam akan kusesatkan kecuali mereka yang mukhlasin. Kan ada dua tadi, terjemahan mukhlasin, orang yang taat pada Allah lalu Allah ikhlaskan dia, itu mukhlasin. Atau orang yang beribadat tak suka dipuji, tak suka riya, mukhlisin. Ketika Allah Subhanahu wa taala menjawab pertanyaan Iblis, engkau tak akan ada kemampuan untuk menggoda anak cucu Adam, kecuali, kata Allah. Ini. Kecuali orang yang boleh engkau kontrol itu, ini dia. Tolong ikuti. Illa manittaba'aka minal ghawin. Kecuali orang-orang yang mengikuti kamu, yaitu orang-orang yang sesat. Maksudnya, kecuali sesiapa dari mereka yang reda menjadikan kamu sebagai pemimpinnya dan mematuhi kehendakmu sebagai gantian ketaatan mereka kepada Allah yang Maha Pengasih. Penggunaan istilah minal ghawin, mereka termasuk orang yang sesat, bukan minad dhalin. Ibu-ibu, dhalin sesat tak? Tapi Allah tak gunakan minad dhalin, tapi minal ghawin. Orang yang menjadikan syaitan itu sebagai leadernya, ghawin, bukan dhalin. Bila ditanya apa rahasianya, Ustaz? Kecuali orang yang mengikuti kamu, wahai Iblis, minal ghawin. Nabi tidak sebut, Allah tidak sebut minad dhalin. Dhalin itu sesat, karena tak tahu. Tapi ghawin, dia tahu syaitan itu musuhnya, tapi ikut juga. Lihat, kaedah bahasa Arab, dalam tak? Dalam. Walaupun terjemahannya sama-sama sesat, tapi beza. Dhalin itu, mereka buat sesuatu, mereka tak tahu. Tapi ghawin, mereka buat sesuatu, mereka tahu itu tak elok. Dengan istilah lain, termasuk tak ghawin ini golongan yang degil.
Degil ke jahil? Beza tak antara jahil dengan degil? Degil dia tahu, tapi dia tak mau buat. Jahil dia buat karena dia tak ada ilmu. Macam itulah lebih kurang antara ad-dhalin dengan al-ghawin. Hadirin dan hadirat, manusia tahu tak bahawa iblis tu musuhnya? Tapi apa yang disuruh oleh iblis ikut saja. Itu makna ghawin. Penggunaan perkataan minal ghawin bukan minad dhalin, sebab al-ghawin orang-orang yang mengetahui kebenaran tetapi meninggalkannya, sedangkan ad-dhalin meninggalkan kebenaran karena tidak mengetahui itu adalah kebenaran. Hakikat ini telah disebut oleh Allah dalam firman-Nya. Nah, ini dia berkaitan rapat tadi. Bila hendak baca Quran, baca a'udzubillah. Ayat berikutnya 99, syaitan tidak ada power terhadap orang yang ada iman dan bertakwa. Nah, Allah sebut pula pada ayat 100. Syaitan ada power hanya terhadap orang-orang ini. Tolong ikuti. Innama sultanuhu 'alal ladzina yatawallawna walladzina hum bihi musyrikun. Sesungguhnya kekuasaannya syaitan hanyalah atas orang-orang yang mengambilnya jadi pemimpin dan atas orang-orang yang mempersekutukan dengan Allah. Nah, dalam ayat ini pula disimpulkan yang syaitan ada power terhadap insan yang menjadikan dia sebagai pemimpin, leader. Setiap rayuan syaitan dia ikut saja. Dia menjadi follower yang setia. Dan yang kedua, orang-orang yang terlibat dengan dosa syirik. Memang orang yang syirik adalah orang dalam cengkaman iblis. Na'udzubillah min dzalik. Syekh Al-Maraghi berkata, semua pengikut iblis akan ditempatkan di dalam neraka Jahannam. Neraka Jahannam pula ada 7 tingkatan. Masing-masing mereka ditempatkan sesuai dengan derajat kesesatan mereka masing-masing. Rupanya sebagaimana syurga juga ada bertingkat-tingkat, neraka juga bertingkat-tingkat. Ibu-ibu, hendak mengetahui pula tingkatan neraka, kita boleh dapat tahu melalui hadis syafaat khas Nabi Muhammad untuk angkelnya Abu Talib. Abu Talib orang kafir. Sepatutnya kan orang kafir tidak layak dapat syafaat. Tapi ada namanya syafaat khasah untuk Nabi. Nabi boleh beri syafaat kepada angkelnya Abu Talib walaupun mati kafir. Apa dia syafaat khas itu? Mengeluarkan angkelnya Abu Talib dari syurga masuk neraka, daripada neraka masuk syurga ke? Tidak. Mengangkat daripada kerak neraka paling bawah ke neraka yang paling ringan dan paling atas. Jangan lupa sambungannya. Kalau sampai di situ nanti jangan sampai ada cadangan masuk neraka, masuklah asal yang paling ringan. Itu sebabnya perlu tahu gambarannya. Adapun neraka yang paling ringan apabila penghuninya memakai selipar yang dibuat daripada api neraka yang paling ringan, menggelegar otaknya. Bayangkan, kita kalau boleh 1 second pun tak mau. Syurga pula ada 100 tingkat, kata Imam Ibnul Qayyim. Yang paling bawah untuk siapa? Orang gila, majnun. Orang gila. Hadirin dan hadirat, ada tak keinginan untuk masuk syurga yang paling bawah? Ada tak? Kalau ada yang ingin, gila lah itu. Sebab itu untuk orang gila, kita masih ada peluang tak untuk tingkat yang lebih tinggi. Tapi Ustaz setuju, kalau tak ada pilihan bawah-bawah lah. Betul tak?
Namanya pun syurga. Allahu Akbar. Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma berkata, tolong ikuti, neraka yang 7 itu annaha jahannam wasa'ir walazza walhutama wasaqar waljahim walhawiyah wahia asfaluha. Tingkatan-tingkatan neraka itu ialah jahannam, sa'ir, lazza, hutama, saqar, al-jahim, dan yang terakhir al-hawiyah. Dan yang terakhir al-hawiyah inilah neraka yang paling bawah. Na'udzubillah. Kita boleh jumpa al-hawiyah ini dalam surat apa? Al-Qari'ah. Tolong ikuti. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatir radiyah wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah wa ma adraka ma hiya narun hamiyah. Siapa yang timbangan amal baiknya lebih berat, dia dalam syurga penuh diridai. Siapa amal baiknya ringan, yang berat itu dosa, tempatnya hawiyah. Tahu tak kamu apakah itu hawiyah? Hawiyah adalah api yang bernyala-nyala. Dikatakan di sini oleh Ibnu Abbas. Betul tak Ibnu Abbas orang yang paling pakar dalam Al-Quran? Yes, kata beliau, hawiyah adalah dosa yang, adalah neraka yang paling bawah. Takut tak? Tapi jangan sampai takut seperti sahabat Nabi. Satu hari Nabi salat maghrib. Ayat lazimnya rakaat pertama beliau baca Al-Qari'ah. Cerita asalnya macam ini. Pada suatu hari Nabi bertanya, mana sahabat yang namanya si fulan itu, dia musafir ke supaya kita doa, dia sakit ke supaya kita jenguk? Mengapa dia tidak hadir dah beberapa kali? Sahabat jawab, ya Rasulullah, si fulan itu sakit, dah tergeletak. Subhanallah, jom kita ziarah. Pendek cerita sampai saja, lalu Nabi tanya, fulan, mengapa keadaanmu begitu drastik, kurus, pucat? Dia jawab, ya Rasulullah, beberapa hari yang lalu Tuhan jadi imam salat maghrib dan Tuhan baca Al-Qari'ah. Siapa yang ringan timbangan amal baiknya, dia akan masuk dalam hawiyah. Saya takutnya, takutnya saya, ya Rasulullah, Allah saja yang tahu. Sehingga termintalah kepada saya waktu itu, ya Rab, andai kata engkau ingin azab aku karena kekurangan amal saleh, tolong turunkan azab di dunia lagi, agar aku bebas azab di akhirat. Tahu-tahu ya Rasulullah, Allah kabulkan doaku. Maknanya dia sakit tu ada kaitan tak dengan apa yang dia minta? Tidak ada yang masuk kecuali keluar balik ya Rasulullah. Ceret-beret. Tolong ikuti sabda Nabi. Bi'sama qulta. Limadha la taqulu Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Seburuk-buruk doa yang kau ucapkan itu, dia merujuk pada doa apa? Minta turunkan musibah karena dosa banyak. Ini maknanya takut yang keterlaluan, akhirnya minta, itu tak boleh. Sehingga Nabi gunakan seburuk-buruk doa yang kau ucapkan itu. Mengapa kau tak ucap saja Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar? Kan ada wa qina azabannar.
Lalu dia pun patuh baca Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Langsung sembuh macam sedia kala. Menurut riwayat itu bagus tak terhadap orang sakit? Diajar baca Rabbana atina fid dunya hasanah. Betul tak? Walaupun itu doa popular, tapi kaitannya dengan sakit ini nih, terhindar dari musibah, boleh tak kita ambil dari riwayat ini? Yes. Dan pengajaran lain pula, jangan heran kalau Ustaz selalu tanya, mengapa dah 3 kali Pak Arifin tak datang? Boleh faham maksud? Itu sunnah Nabi. Dia tahu dia punya audience itu. Jangan tersinggung bila ditanya mengapa tak datang. Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi ambil berat tak terhadap jamaah? Yes, itu maksudnya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Setelah Allah menyebut tentang apa-apa yang dia sediakan untuk musuh-musuhnya, yaitu iblis dan pengikut-pengikutnya berupa siksaan yang sangat pedih. Lalu berikut ini dia, yakni Allah menyebut pula yang dia sediakan bagi wali-walinya, yaitu orang-orang yang hampir dengannya berupa kurnia agung dan kenikmatan abadi. Tolong ikuti bahagian terakhir dari ayat. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Udkhuluha bisalamin aminin. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwana. Ala sururim mutaqabilin. La yamussuhum fiha nasab. Wa ma hum minha bimukhrajin. Sesungguhnya orang-orang yang bertakwa itu berada dalam syurga atau taman-taman yang di dekat mata air yang mengalir. Dikatakan kepada mereka, masuklah ke dalamnya dengan sejahtera, lagi aman. Dan kami lenyapkan segala rasa dendam yang berada dalam hati mereka, sedang mereka merasa bersaudara duduk berhadap-hadapan di atas divan-divan atau sofa-sofa. Mereka tidak merasa lelah di dalamnya dan mereka sekali-kali tidak akan dikeluarkan daripadanya. Allah Subhanahu wa taala menjanjikan. Allah menjanjikan syurga bagi orang yang bertakwa, yaitu orang yang dapat menjaga dirinya daripada azab Allah dengan melaksanakan suruhan-suruhan Allah dan menjauhi larangan-larangannya. Mereka hidup dalam syurga dengan penuh kenikmatan jasmani dan rohani. Antaranya hidup dengan gembira, sentiasa aman sentosa, tidak ada gundah dan sedih, dicabut dari hati mereka perasaan dendam dan mereka hidup kekal selama-lama di dalamnya. Mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Imam Ibnu Katsir berkata, setelah Allah SWT menyebut tentang keadaan penghuni neraka, diikutinya pula menyebut keadaan penghuni syurga, bahwa mereka berada di dalam taman-taman yang berdekatan dengan sumber air yang mengalir. Mereka masuk ke dalamnya dengan selamat sejahtera daripada segala bentuk penyakit serta aman dari perasaan takut dan kegoncangan jiwa. Mereka tidak perlu takut akan dikeluarkan daripadanya, atau kenikmatan yang terputus atau kebinasaan. Selain itu Allah akan cabut dari dada mereka segala sifat tercela seperti perasaan dendam, dengki dan lain-lain. Menurut Profesor Wahbah Az-Zuhaili pula, dalam ayat-ayat di atas dapatlah disimpulkan bahawa di antara kenikmatan yang akan diperolehi oleh orang-orang yang bertakwa ialah, pertama, memperoleh taman-taman dari tempat dan 4 jenis sungai. Sungai arak,
sungai air, sungai arak, sungai susu dan sungai madu. Semua ini ada dalam Al-Quran disebut. Mereka memasukinya dengan selamat daripada segala bentuk penyakit, aman dari kematian dan azab, serta mendapat penghormatan yang agung. Yang kedua, yang dapat disimpulkan dari ayat, mereka dibersihkan dari segala penyakit rohani seperti hasad, dengki dan dendam. Juga dari penyakit jasmani seperti keletihan dan segala penyakit. Hadirin dan hadirat, mengapa dah tak ada lagi hasad, dengki, ria, ujub, takabur? Apa sebab? Betul tak syaitan dan iblis sudah tak ada peranan lagi? Yang mendorong orang yang hasad, dengki, ini semuanya kerja syaitan. Yang dengan adanya sifat-sifat itu, kan akhirnya membuat amal mereka dihapus oleh Allah. Itu sebabnya tadi iblis mengatakan, kata Ibnu Abbas, Rasulullah bersabda, iblis berkata, aku akan goda dan sesatkan manusia selagi hayat mereka di kandung badan, selagi roh mereka ada di dalam jasad mereka. Maknanya selagi mereka masih hidup, dah mati dah tak ada lagi. Apalagi dalam syurga. Yang ketiga, mereka berada di dalamnya untuk selamanya dan tidak akan dikeluarkan, dan kenikmatan syurga berterus-terusan tidak akan terputus. Firman Allah dalam surat Ar-Ra'd ayat 35, ukuluha daimun wa zilluha, buahnya tak henti-henti sedangkan naungannya demikian juga, senantiasa redup saja. Nah, ini bahagian yang terakhir. Tolong ulang. Nabi ibadi anni anal ghafurur rahim wa anna azabi huwal azabul alim. Kabarkanlah kepada hamba-hamba-Aku bahawa sesungguhnya Akulah yang Maha Pengampun lagi Maha Penyayang, dan bahawa sesungguhnya azabku adalah azab yang sangat pedih. Dalam ayat ini Allah SWT menyuruh Rasulnya agar menyampaikan kepada hamba-hambanya bahawa Dia, yakni Allah, akan menghapus segala dosa jika seseorang telah bertobat dan kembali ke jalannya. Selanjutnya Allah juga menyuruh baginda menyampaikan bahawa azabnya terus-menerus akan ditimpakan ke atas hamba-hambanya yang durhaka dan berbuat maksiat, enggan bertobat kepadanya. Dan azabnya sangat keras dan tidak ada bandingannya dengan azab di dunia. Itu sebabnya seorang sahabat tadi sampai terminta, kalau kau tidak azabkan aku karena kekurangan amal, azablah selagi aku di dunia. Betul tak? Nabi setuju tak? Tak. Cuma sebagai tambahan. Oh, ada di bawah. Ada di bawah. Kita mestilah membuat keseimbangan antara takut dan harap. Betul tak? Mesti buat keseimbangan. Jangan takut sangat, juga jangan harap sangat. Syekh As-Sa'di berkata, setelah menyatakan balasan yang bakal diterima oleh mujrimin, iaitu orang-orang berdosa, dan al-muttaqin, orang-orang yang bertakwa, maka pada ayat-ayat ini pula Allah menyuruh Rasulnya agar memaklumkan kepada umatnya tentang sifat-sifatnya dengan dalil-dalil yang pasti bahawa Dia Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Selain itu, azab atau siksanya sangat pedih. Ini memberi isyarat agar hambanya hendaklah senantiasa berada di antara khauf, takut, dan raja, iaitu harap. Yakni antara takut akan azab Allah dan mengharap akan ampunan dan kasih sayang Allah. Profesor Wahbah Az-Zuhaili berkata, dua ayat di atas ini yang terakhir menjadi dalil tambahan akar wasitiyah Islam. Apa makna wasitiyah?
pertengahan atau kesederhanaan Islam atau keadilan Islam itu sendiri. Sewajarnya lah setiap insan agar mengingatkan dirinya sendiri dan mengingati juga orang lain. Selain mempunyai perasaan takut kepada siksaan Allah, juga jangan sampai juga sangat mengharap akan rahmatnya. Hendaklah dia banyak takut ketika dalam keadaan sihat, melebihi daripada ketika dia sakit. Takut ketika sihat, hendaklah dilebihkan berbanding takut ketika dia sakit. Beliau selanjutnya berkata, tolong ikuti, fahuwa fi halin daimatin bainal khawfi war raja li'annal qunuta iyasun war raja'u ihmalun wa khairul umur awsatuha. Maknanya bagus untuk kita renung. Dia senantiasa berada di antara takut dan harap. Rasa takut saja boleh membawa kepada sikap putus asa, sedangkan harap sahaja boleh membawa kepada pengabaian. Oleh itu, sikap yang paling baik adalah pertengahan. Itu sebabnya panduan dari Nabi SAW, anak-anak yang masih muda, remaja, masih kuat, takut hendaklah dilebihkan daripada harap. Sedangkan orang-orang yang sudah lanjut usianya, warga emas, walansia, warga lanjut usia, lebihkan apa? Harap dari takut. Apa faedahnya Ustaz? Sesuai dengan kata-kata Profesor Wabah Az-Zuhaili, manusia yang masih kuat, masih lagi sihat, kalau dibanyakkan harap, dia akan abaikan agama. Betul tak? Terbayang oleh dia kalau umur 25 tahun, biasanya kan orang mati umur 75. Masih lama lagi. Baik kita enjoy. Betul tak itu yang dipikirkan oleh mat rempit? Tapi orang tua-tua terfikir memang umur 70, waktu muda dulu kurang banyak beramal, kurang dekat dengan majlis ilmu. Ketika itu hendaklah banyak apa? Takut ke banyak harap? Banyak harap. Ya Allah, walaupun dulu masa muda amal saya tak begitu sempurna, harap ya Allah, kiranya Engkau terima juga. Harap ya Allah, kiranya Engkau terima juga. Inilah yang Nabi pernah sebut dalam hadis qudsi. Tolong ikuti. Ana inda zanni abdi. Aku akan perlakukan hambaku sesuai dengan sangkaannya terhadap aku. Bila sangka baik, baiklah jadi. Yang mustahak mesti seimbang. Jangan takut keterlaluan, jangan harap keterlaluan. Ikut jejak langkah Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Barangkali ibu-ibu dan bapa sekalian pernah dengar apa kata Umar ibn Khattab. Andai kata seluruh manusia masuk neraka kecuali seorang saja yang masuk syurga, aku harap ya Allah kiranya yang satu itu aku hendaknya. Allahu Akbar. Walaupun ini andaian, ya Allah apabila semua manusia masuk syurga, satu saja yang akan masuk neraka, aku takut ya Allah kiranya yang satu itu jangan aku hendaknya. Boleh faham maksudnya? Walaupun itu andaian, tapi macam itulah keseimbangan takut dan harap di sisi Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Hadirin dan hadirat, untuk menutup ada satu pertanyaan. Ada gambar kucing dengan locengnya. Ada gambar jam loceng. Ada jam, loceng yang kalau di hotel selalu ini. Atau di restoran. Kalau orang tak bayar, bunyikan lonceng. Salah satu cara
supaya rumah tidak dimasuki syaitan, jangan ada loceng dalam rumah. Begitu bunyi hadis. Boleh baca dalam buku Ustaz, Pendinding Rumah dari Gangguan Syaitan. Nah sekarang pertanyaannya, loceng jenis mana yang tak boleh? Sepakat ulama mengatakan lonceng yang mirip-mirip bunyi bel. Dulu-dulu kan jam dinding itu yang lama, dong, dong, dong. Kan beberapa kali, 10 kali, jam 9 kali. Yang macam itu tuh jangan. Sebab dihubung kaitkan, lonceng itu adalah seruling syaitan. Ada hadis. Tapi macam mana memahaminya? Ustaz punya pandangan, kalau jam-jam lonceng yang kita hendak bangun sahur, kan kita letak jam 4, itu tidak termasuk bab itu. Tidak termasuk insya-Allah bab itu. Tak mengapa. Tapi yang bunyinya mirip-mirip seperti lonceng gereja, nah itu kalau boleh dihindarkan. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Kita jumpa minggu hadapan dengan ayat iman insya-Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.